THALAITE HNENA THUCHAH Rinna Chhunzawmna tur Rilru Sawrbing Hlutna Mani na tholai chau ngai tu athaina hi malsomna ro pui tak ani Pathian mi THALAITE chuan ti tak zeta na tho tumin thei top chua an Rilru chu kong dik zo tura von reng an tum tlat tur ani tuna an ti tur hi reng sela an Rilru chu vatir vel mai lovin an ti tur chu an hlen mai tur ani hetianga Rilru thunun theina hi an dam chung atan a hlokin atangkai hle na holam ber nialang an thopo a uluk taka ngai tu na pemi chu khovela hian an la chhorna om zelang thalai du takte u thanem ngai ula beifan fan ro u Rilru puan vengin ngai ven ro peter le khathon pakhat na bungkha chang song pathum Pathian mit mua mi fel hebrai mi Daniel ang khan ding het ang cheu innu le pa te le thian te tilungai su la hriat reng tur dang Krista alo ombok van Pathian nen in tho dun theina na an nun pe hial khopa mangai tu che chu ti beidong su ang che minti phur tu ber thil engkim phur taka minti tir tu chu Pathian choi moi du na hi lonimol ro se chu chuan rem hre taka lalpa bungro mandan kan hriat theinan kan hun thanei le mo phurna te siam thaturin min roi bok sela thluak ru ti hrol le hriat na thazam te hrisel taka min von terin taksa chakna le Rilru fim na chuan enkol turin om taka min siam ro se mani masial na Rilru hi du to ka che tir ani vai chuan Rilru ati fim lova thinlung ati saka mi athunun to ngat phei chuan chia le thahriat na ati chia ani chuta lung oi lo na tur thil tam tak alo thleng mai thin Daniel HNENA hlotlin na petu Pathian khan hlotlin na dik tak chu a mei apa in ala pezela Daniel Rilru chiar tu te chuan athiang hlim na te lalpa choi moi atum zia te chu lom takin an thlirang Pathian thil tumte an dam chunga ti hlotling tur chuan tho tura apek apiang chu thanem ngai takin an thok tur ani youth instructor August nisom ni sangkhajakua pathum hlimna top theilo chatuan nun na pan na kong chawa chuan akong tluanin chaute ti har tu tur lomna tui khurte a oma fin na kong zo tu te chu she omkara po na satakin an hlimin an loma an thinlunga an hmangai na chu ti samita mu theiri lo ni ma se an ma ni rualin akal zel ani pen tina an kal chho zel lai te chuan akutin aron khoi thin ti an hre chiang zual dewa pen khate te a kong an zo chho zel lai chuan mu theilova atanga ro puina eng zung chuan an kong achun en saka an lom hla sak po aring zual dewa lal thu thleng ma a angel te hla sak nen a infin thlengin an sajui zela mal somna tlang phek za somni pasari le za somni pariat Rilru soi zoina sa khwana dik tak chu tumru na nen akal kop tlata mishing pian pui mi je thunun tu chak tak athu hnuaya thil dang zong da tu ani bok tema hriat thei emo Rilru on lam emo ani mai lova thutluk na siam tu Pathian thu an zom don nge don lo tia mishing fa te Rilruwa na thok tu ber ani nge lo na le rin hlelna tlangwal fel Rilru chak tak ini vanram thleng tlaka inung chang siam po idua Rilru lam chak lo rin hlelna boya tang nia in hriat chang le itun ma sual lo chin thanin athunun chang che in ibeidong fo thin boka ithu tiam le tumru na thuwa po Rilru mu malpu hlei theilovin in ngai boka engkim hi adervek ni main alang nangmah lam din mun a ngelo em awangin thil tha ti sak thei tu tur che po irin hlalpha hlom hiala enga ma rinna inga ngam lo thlengin rin helna i boi tualanga engkim mai hi lemria vin i hrezel mayang i thu tiam te chu chiawei vut anglek ani ba ka imirin zong tak tur te thu le hla le na tho te chu thu tak tlinglova ingai hial ani tlomna ata chakna Rilru tumruna in thil ati theidan diktak i hriat lo chuan boralna i om reng mayang i ringin thu te po itiam ve ani theye ma se i thu tiam emo
I Rinna emo chuan Rinna le thil ti hnunga I tumru na Rilru kha ida ma lo chu Hlutna reng anei lo I tumru na Rilru zong ne na Rinna a indo na hi ido phot chuan I nge yang I Rilru a thil omte I mu dan te I lungpuam na te kha rin tur an nilo a chan chu I ngai dan koi zet mai nen khan rin tlak an nilowa I thu tiam hlen lo I shat na tele I ti tura I ngai I ti le tak si lo te khan I in rin tok na le mi in nangmah an rin na che kha ati chia ani ma se baidong mai su thil reng hi ilaka dik lo le lemriau angin langma se rin tum lui trang che he din hun o om lo zeta I din na chan hi nangmah wang tho ani ti hril kher chepo atul hek lo I thian tele Pathian rin lo let le ngei tur ini I du zong chu Krista du dan remin da la I da phot chuan Pathianin nei tu ni na ala anga adu zong ti tur le ti tum turin nangmah chuan na athok to mai don ani ti chuan I pian pui nung chang zong chu Krista tharau thu thuwa omin I ngai to na te meu po kha athu hnuaya a om to ang I Rilru thok thut tele I lungpuam thut thin te kha I du ang takin I thunun theilo ani mai theye ma se I du thlan na chu I thunun theya I om dan zong po I thlak lok thei ani I du thlan na chu Krista ke bula da la inun chu Pathian a om Krista a chuan thu ru ka omin thil ti theina tho puitu alo ni ang Pathian HNENA ta chakna I mu anga eng thar rin na nung eng meu po chu I nei theyang ma se I Rilru chu nangmah ti thraya ti chiat tum reng tu setana man ruwa I then rual te Rilru ang nilovin Pathian thil tum nen a in rem zel zok tur ani muang khot lai lovin Pathian nena in lai chi na tha nei theidin hmuna I in da donem ka thil ti tum te chu I suan HNENA ngatin tuna ka ti nga lang ti in tuna hian Pathian lama I tang donem thil chin than zong tele heng thlem na chak tak eile in chak na tele ti sa chak na te chu hnola setanan minai sai lo tak ini ati theina tur cherem chang eng ma pesu setanan ati lung hnual lo nan chele a hek thei lo nan che in khar khipla karingang lalpa chu min tanpuitu ani ti karing tak zet ani tila ti chuan lalpa chuan HNENA I chang don ti I hre thei ngal mayang kan thil tumte lalpa kianga kan da tla chuan Rilru lungpuam thok thut ang chi te po Krista du zong anga da ani anga ti chuan lungpui nghet taka ding ini ti in humayang chu chuan achang chuan Rilru thil ti theina zong po adu hialang ma se itana thok tu chu Pathian ani a chu wangin choi moina no ni turin chudar chuna bel le atang chuan ilo chuakang Pathian Rilru le mishing Rilru a inzom Rinna thu soiforo Pathian lama tang reng la Hmelma lama ike nghat bok lo la te chuan lalpa chu nangmah tanpuitu alani mayang nangmah chawa iti theilo chu ati sakang chea chumira chu Lebanon tlang sang thing ang iloni tur ani ti hi ani inun alo sang anga inha tho apiang chu Pathian HNENA tho ani zel to ang nangmah chuan Pathian kuta manro thar ni tura siam tu che thil ti theina te thahnem ngai na te le tlom na nun te chu alo om don ani lalpa a hlimna le lomna thuruk I hriat theinan thutak tui khur ata ni tin tui I choi thin tur ani ma se I du thlan na ngei kha I thil ti dan tur zong lo chu na tui khur chu ani ti sareng ro he Rilru mishing nung chang siam tu poimo tak mai hi eden bo chiat na atang khan setana thu hnuaya a omta a chuta chin chu mishinga hian setana du zong le ama nom sakna turin na athok ta zela ma se chu mishing tan chiat na le re theina ani si a ma se Pathianin sual thoina atana ahmangai em afapa apek na hian a sarkar dan kalmi alovin ka HNENA in pela idu thlanna chu setana thunei na ata la chuakin min pero kein kalo nei anga ti chuan ka du zong tia du ve turin nangmah na athok theyang ati tir theidon ani
Krista Rilru apek huna che chuan adu zong chu idu zong alo ni ve to anga inung chang po Krista nung chang ang ani ang ti chuan Pathian du zong ti chu itumem Bible thu in ziak te hi I oi donem mi tu po in mizui adu chuan mani in phata a cross pu in mizui ro se Rilru in achak zong te idal lui ve a Pathian thu oi tumna tak tak anei lo chuan Krista azui ngot theilo ni oma ishia dan le inuk ul thin ringot khan Pathian fa asiam lo che a adu zong ti na chawin a fa asiam thei che ani ti chuan Pathianin apek che puitling zia na tho tha entir na chu ilo nun pui thayang chuta thunun na dan ti chetu nilovin avong thatu ilo ni anga fel taka omte soisel tu le dan pui saklo na lam nun puya soiphur pol nilovin fel taka omtummi ilo ni to ang lalpa chi na nen hei hi ka hril che ani Pathian HNENA Rilru du thlanna ida huna engmi nge ini thei tur hi ka hria Pathian na tho puitu te kan ni korin thon khat bungthum chang kwa rorel na a fia dol zo tur khopin chatuan atan na I thok mek ani thei chu chu atumpo itum don lom ni tuna hian I hoi kir donem Krista mangai na le dil sakna dong tu ini a tuna hian Pathian HNENA in pe in a hna veng him tu te Rilru ti hnuala buaina siam lovin I tanpuitu jok don lom ni Testimonies for the Church volume ngana phek zanga som pathuma tanga zanga som le paruk abi ka tho atul tong trai na nun nen taimat taka kan man tang kai peya tharau lam long pakhat ma in chelowa thlipui le ro pui van on tur chuaka van ram ma in kar thlen thei pha don phot chuan Pathian chuan manrua chu angai to zel thin ma se he ni na le chanvo te hi kan mu si thlau chuan min chandam turin Pathianin thilmak ati hau lowanga setana le Juda Iscariot ang mai khan kan bohlen dai mai don ani sualam on tlata aruka tireng tu te HNENA Pathianin thilmak ati be sei sula annuna thilti theina mak takin na athok anga thoha po ngai lo mani in phatna ombok silovin nanuam ol samjok anchel theina tur din mun sanga Pathianin ada anga annun achomang ti ring hek chu achan chu setana bula hun khoral fo thin te chu thilti sual tu te nen anboral tlang don si a thok le khata anboral thut anga ti damna a om to lovang Testimonies to Ministers phek zali sumnga pathum Pathian shruaina lalpan kan chunga athil tumle min kai shruai atum dan chu kong thumin atilanga Pathian chuan kan chunga athil ti tum chu tongkam le Bible mangin apuang boka a o chu anna thoro puizet mai hian atilanga mani du zonga kallova a HNENA ta kan Rilru apen lova thinlung bol hlo takin athunun anga omlova chatuan thil hre thiam lo khopa Rilru achi ai thengle setana o tepo Pathian o anga ngai ani thlenga kanlakal bo lo ani chuan a o chu hria thiam thei alani ang Pathian o kan hria thei le na chu kan thinlunga atharau thiang hlim na tho kan nung changa lo lang thin hi ani thil then khata rin hlelna inei chuan Bible ron vatla Rinna kong izo tran tak zet ani phei chuan lalpa HNENA ata ni pum hlum turin I in pe a ti chuan anin choimoina no ni turin adu anga bel vatu in bel avu anga alovuak atan anei ta cheti na ani akuta a hruai thei a hruaina apianga kalzel thei ni chak hle bokla ti chuan arem ruat na anga thokzo turin ama chu iring ti na ani baka hlaule khur chunga I chandam na thokzo turin ama chu I thopui ti na aloni ang Testimonies for the Church volume ngana phek zanga sompani aruka tharau thiang hlim tho dan Christian nun chu a omsa cheidang lam emo a hluisiam thadringot emo nilovin ani na thlak danglam hlok hi ani mani ni na le sual thi sana nun thar hlak nei na ani a he nun in thlak na hi tharau thiang lim na tho awang chawa lo om thei ani bok Nikodema po kha he thua hian abuaina samaya isuan heti hian a hrilfia
thli khoya po adu duin atle thin ari in ria nima sela khoya tang local nge khoya nge akal don ti po i resilo tu po tharawa piang chu chutiangin an om ti in johana bungthum chang riat thingzar kur siaw le na thel riseng sengte pangpar thadial tial atang te hian thli athoti aria theya ma se mu thei anilova khoi atanga local nge khoya nge akal zel don ti riat an heklo mishing thinlunga tharau thiang lim na tho dan po hetiang chia hi ani thli om dan aya chiang hian han hril fia wak thei ani chuanglo mi chuan alo pian thar dan te a pian thar hun le mun chia asoi thei kherlo ani thei ma se hei hian a piang thar lo ti akok chuanglo mu thei lo thli angin Krista chuan mi thinlunga na athok renga zoite te adong tu po in a hriat tham manglovin Krista lamah hruaina tharau chu Rilru a in tu hret hei hi tong traina emo Pathian THUCHAH atang emo thuhril tu thu soingai thlakna atang emo a lo om thei ani chuta tharau thiang hlimin chiang zoka minron pol nuwa chuan mihring Rilru chu isuan HNENA a in pengal vat thin mitam taktan chuan hei hi pian thar thutna ni in alanga ma se hetiang hi Pathian tharawin rei tak alo au to na muang fan raya hun rei tak local to in ashin ani zok thli chu mu thei anilona a ana tho kan mu theya chutiang bokin Rilruwa tharau na tho chu chandamna chang to nuna chuan ama in aroin lar to mai don ani Pathian tharawin mi thinlung anei to chuan anun athak danglam daya ngai to na sual ban sanin sual thil ti te anola thin urna te it sik na tele helna Rilru te chu mangai na te in ngai tlom na te rem na ten aron lo lanta lungai na aya lomna lo parin mishing Hmela van eng alo lang thin tu man an phurit lason tu kut emo chunglam ro rel na eng chel tu kut chu an mukherlo ma se mal somna chu Rinna a mishing Rilru Pathian HNENA a in tuklu hian a local chop mai ani tlanna na hi mishing Rilru hian a hrethiam phatak tak theilo amak em awangin mishing hriat na pia lam ani chuti chung chuan thina hne tu chuan Pathian na tho ani ti ala hria ang helaya hian tlanna omzia tak chu abulte chau kan hrethiam phaka ara chhuah chuan chatuan a hol tlang ani chatuan nga fak phek za somnga pali le za somnga panga Pathianin min tanpuitu fiana inunin tlak cham neya in hriat na te felna chaka aril tram le tui hal na te hi ithin lunga Krista na tho lantir tu ani a tharau thiang hlimin aron thuam che azara iti thei ngai reng lo ti thei tura Krista izom theina na lo thleng ani malsom na tlang phek som ni pali